الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه صدق رسول الله فيما قال أو كما قال Sayğılı ve muhterem musulmanlar, İslâm alemi daa bir hicriy yañı yılğa irişmekte. Musulmanlar içün pek müim olğan ve tarihta yañı bir saife açqan hicret, Hazreti Aliniñ teklifinen Hazreti Ümerniñ halifeligi devrinde musulman hicriy taqvimniñ başlanğıcı olaraq belgilendi. Vesileden faydalanıp, hicri yañı 1437-nci yılnıñ Vatanımız, İslâm alemi ve bütün insaniyet içün hayırlı olmasını Yüce Allahtan tileyim. Bilingeni kibi, İslâm dini yayılmağa başlağan Mekke devrinde sevgili Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ilki musulmanlar daima zorbalıq ve zulumğa nişan ola turğanlar. İçtimaiy, iqtisadiy ve medeniy taraflardan embargoğa oğratıldılar. İlki musulmanlar evvelâ Habeşistanğa, soñra da Medinege hicret ettiler. Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabileri doğıp ösken ve çoq sevgen şeerleri Mekkeden ve muqaddes Kâbeden ayırılmağa mecbur qaldılar. Qıymetli müminler! Biz, musulmanlar içün hicret Allahqa ve Onıñ sevimli elçisine, peyğamberine göñülden bağlı olmaqnıñ bir ifadesidir. Allahqa, aqiqatqa, ilimge, irfanğa ve eñ müim medeniyetke yapılğan bir yolculıqtır. Hicret, Allah rizası içün anadan, babadan, baladan, sevgenlerden, Vatandan, mal-mülkten, atta candan vazgeçmekniñ ibretli ve meşaqqatlı bir ikâyesidir. Yüce dinimizniñ rahmet yüklü bilgilendirüvni bütün insanlarğa bildirmek içün çıqılğan mubarek seyahatnıñ adıdır. Hicret, yardım etüv, birdemlik, paylaşuv, dostluq ve ağa-qardaşlıqnıñ ifadesidir. Hicret, maddiy zorluqlar ve zorlavlar qarşısında qaçmaq degil, aksine İslâmnı ögrenmek, ögretmek, yaşamaq ve yaşatmaq içün yañı bir imkân, yañı bir yer aramaq demektir. Aziz cemaat, aslında Medinege hicret medeniyetke yapılğan bir hicrettir. Peyğamber Efendimizniñ sallallahu aleyhi ve sellem hicreti neticesinde Yesrib şeeriniñ adı Medine oldı. Medine de medeniyet peyda olğan merkez oldı. Rahmet Peyğamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Medinede kin, nefret ve intiqam tolu bir qaç ayrı toplulıqtan bir sevgi ve merhamet tolu cemiyetni meydanğa ketirdi. Qattı yürekli insanlardan er varlıqqa, atta eşyalarğa da şefqat ve merhametnen yanaşqan bir cemiyet qurdı. İnsanlarnı em maddiy, em maneviy ceetten arındırdı. Şahsiy menfaatlıq, menlik, aydutlıq, qan davaları, Talanlar yayılğan bir cemiyetke özü içün istegenini. qardaşı içün de istemekni, başqasını tüşünmekni ve ve hayqırmaqnı ögretti. Qomşusı aç olğan vaqıt toq kezilmeycegini kösterdi. Sayğılı müslümanlar, bugün bizler içün de bir hicret kerek. Amma bu hicret köçecegimiz yer ve vatan aramaq degil, er al-vaziyette yahşınıñ, savapnıñ artından çapmaq demek. İslâmnı samimiyet içinde yaşamağa tırışmaq. Hicret işte bu yolculıqnıñ adıdır. Hazreti İbrahim aleyhisselâm kibi epimiz Rabbimizge hicret etemiz. Keçici olğan bu dünyadan ebediy olğan kerçek alemge doğru köçemiz. Bu manada hicret sevimli Peyğamberimizniñ buyurğanı kibi Allah yasaq etken şeylerni taşlamaqtır. Ne bahtlı hicret etkenlerge, ne bahtlı yüreklerinde hicret ruhunı taşığanlarğa! Alla Teala cümlemizni Allahqa ve Peyğamberine, olarnıñ esas emir ve yasaqlarına uymağa tırışqan, dinini yaşamağa tırışqan ve bunı yapmaq içün özüne şarait yaratmağa ğayret etken, yani hicret etken qullarından eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuri'el Kur'ân festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm, İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ Muhammed. Kema salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed kema barakte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefâi seyyidina Ebi Bekr ve Ömer ve Osman ve Ali zevi's-sıdqi vel-vefâi ve anil ensâri vel-muhâcirîne vel-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bi-fadlike ve rahmetike inneke semî'un mucîbud-da'vât. İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ 'anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum le'allekum tezekkerûn. Ve lezikrullâhi ekber, vallâhu ya'lemu mâ tesna'ûn. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun, muhterem müslümanlar! Simferopol Aqmescit rayonında inşaatı devam etken Ana Yurt camisi içün bugün yardımlar toplanılacaqtır. Alla Teala bergen yardımlarıñıznı ve sadaqalarıñıznı dergâh-i izzetinde qabul etsin, inşallah. Sağ olun.